Hello sa atong mga viewers. Welcome to our next video. And this time, ang atoang i-discuss na pod nga topic is all about the decels for ungrouped data. So this is the second type of measures of position nga atoang i-discuss in this series. Karon, para mas masabtan nato kung unsa ang decels, let us have this definition first. Okay, for the definition of the decels are the 9 score points which divide a distribution into 10 equal parts. So imagine na kay set of numbers and then ungroup siya. Nakalista lang diha ang tanang numbers. Karon, if you are going to divide it into 10 equal parts, ang katong mga pamaagi nimo sa pag-divide or ang katong mga utlanan, mao to silang makonsider nato as the deciles. Now, kung ang quartiles are denoted by the capital letter Q and then naa siya subscript nga 1, 2, and 3 tungod kay tulo lang man ang ato ang quartiles. This time sa deciles, this will be denoted by the capital letter D with the subscript of numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. So taman lang og 9 ang ato ang decile because 9 score points lang man siya. And kung sa ato ang quartiles, ang ato ang median is ang quartile 2, of course diri sa atong deciles ang ato ang median is ang 5th decile or D5. Now, unsa may pamaagi sa pag-solve sa deciles? The deciles are computed the same way the quartiles are calculated. So, kay ato ang video sa quartiles gigamit nato is Mendenhall and Sinsish method man. And if needed, nagamit po tag interpolation method. So that same process ang atong i-follow para sa examples nga atong i-discuss karon. Now, unsaon ba nato pag-solve para sa deciles for ungrouped data? So, we are going to use this formula. D sub key is equal to key over 10 times n plus 1. Take note kani siya ha, kay nag-follow ni siya sa formula nga Mendenhall and Sinsish method. So since decels naman ta, as you can see, it's capital letter D. And then, kay decels na lagi, ang denominator nato diri sa tong fraction is already 10. Since 10 equal parts man ang atong decels. How about key and n? Okay. So key is the specific decile position. So kung kinsa nga decile from 1 to 9 ang atong gipangita, so mo po ibutang nato dere and dinhi. And of course, si n is the number of ungrouped data. So kung pila sila ka numero nga naa sa set of data nga ato ang gi-consider, so mo po na nga ato ang ibutang sa ato ang n. Now, para mas masabtan nato, let us have some examples. Okay, so starting with example number 1. Find the fourth decile or D4 of the following test scores of a random sample of 9 students in Mathematics 10. So mao ni ang ilang scores. We have 27, 18, 20, 28, 25, 23, 23. Uy, murag kinupihanay ni kiprag score. 20 and 22. Karon, how do we solve for the fourth decile? Okay. As you can remember, wala na arrange ang data kaganina. So of course, the first thing that we need to do is to arrange the data in ascending order. Kung sa ganito ibot ipasabot sa ascending. So sa ascending order, magsugod ta sa pinakagamay nga number padulong sa pinakadako. Again, pwede ang descending gikan sa dako padulong sa gamay, pero pinaka-common gyud nga ginagamit sa uban is ang ascending order. So mo pa itong i-follow for uniformity. Now, after arranging the set of data, mahimo na siyang 18, 20, 20, 22, 23, 23, 25, 27, and 28. And since ang gipangita nato is ang fourth decile man, so to find the D4 position or the fourth decile, we are going to use this formula. D sub 4 is equal to 4 over 10 times n plus 1. Again, 4 ang numerator kay ang fourth decile atong gipangita and 10 ang denominator because 10 equal parts man ang decile. Now using this formula, let us solve the problem. So to find the value of the fourth decile, gamito na to tong formula kaganina which is kani. And then pila ganito ang ato ang n? Pila ganito ka number ganina?
So there are 9 numbers in the set, therefore our n is equal to 9. Then we substitute si 9 diri sa n, mahimo na dayon siyang 9. And then plus 1, the sum would be 10. Karon sa sunod tong buhaton, 4 over 10 times 10. So just like what I've mentioned before, dapat kani si 10 i-multiply nato diri lang sa numerator which is 4, dili nato ni apilon ang denominator pud nga 10 because understood maning 10 diri nga nay denominator nga 1. So again, kanilang silang duha ang atong i-multiply. So 4 times 10, the result is 40. And then i-divide nato sila, 40 divided by 10, the result is 4. Therefore, ang atuang fourth decile is the fourth number in the given set. So, i-review na to tong set. Kani, kinsa man ang atong ikaupat nga numero? So, we have 22. Therefore, in this problem, the fourth decile is 22. So, dali lang kaayo siya. It's because after natong gisolve ang position using the Mendenhall and Sinchich method, wala man siya decimal value. But what if ang atuang masolve is na ay decimal value? So, let us see on our next example. So, this is example number 2. Find the 7th decile or D7 of the following test scores of a random sample of 10 students. So, mo ni ang score sa pulo ka estudyante. We have 45, 52, 50, 38, 25, 33, 43, 30, 28, 38. So, kay wala man siya na-arrange, atuwa pa ni siyang i-arrange. So, now for the solution, of course, atuang i-arrange ang data and mahimo na siyang ingon ani. So, the arranged set of data would become 25, 28, 30, 33, 38, 38, 43, 45, 50, and 52. And since ang ipangita nato is ang 7th decile man, so to find the 7th decile position, you're going to use the formula d sub 7 is equal to 7 over 10 times n plus 1. Again, 7 ang numerator kay 7th decile atong ipangita, 10 ang denominator because ang decile is 10 equal parts man ang pag-divide sa set of data. Now, solving for the position of the 7th decile, okay, so gamit ang formula nga kani, pila ganito nga to ang n, pila to ka numero. There are 10 numbers in the set, therefore our n is 10. So substituting now 10 sa atong n, karon mahimo na siyang 10 plus 1. And then i-add na to silang duha. 10 plus 1 is 11. And then multiply 11 and 7, the result is 77. And then 77 divided by 10, the result is 7.7. As you can see, naa siya decimal value which is 7. Karon kay naman siya decimal value, mugamit ta og interpolation method. Now, the D7 is the 7.7th number in the set, which is somewhere between the 7th and the 8th data. Obviously, na siya sa tunga-tunga sa 7th and 8th data because nakita naman nato diri daan nga position niya, ang whole number niya is 7. Karon, baliko nato tong set nato ganina. Kinsa man nato ang 7th ug 8th data ani? Okay, so we have 43 and 45. Now, for the solution using the interpolation method, unsaon man nato pag-identify atong D7? So this is how it will look like. So the 7th decile or D7 is equal to the 7th data. Nganong 70 diri, it's because of the whole number nga 7 plus the decimal value which is 0.7, which is nakuha nato ani niya kani, times the quantity of the 8th data or the 8th value minus the 8th nga value or the 8th nga datum. Okay. And then, let us substitute para ma-solve na din nato. So, substituting our 7th data is 43 plus 0.7 times the quantity of our 8th is 45, our 7th is 43. And then,
Following the PEMDAS rule, so of course, unahon na itong nasa sulod sa parenthesis. So 45 minus 43 is 2. Karon unsa may itong unahong buhat ani? I-plus ba ni nato daan or ato asa ning i-multiply daan? So again, using the PEMDAS rule, nag-una ang multiplication kumpara sa addition. So meaning unahon nato ni silang duha o multiply. So 0.7 times 2, the result is 1.4. And then 1.4 plus 4.3, the final result now is 44.4. Therefore, in this problem, ang atuang 7th decile in its exact value is 44.4. Okay. Now, isulay na to og verify. Di ba, ang ginaingon na ang D7 is naa sa somewhere between 7th and 8th data. So kaya nga tuwang 7 is 43 man, so we can assume nga ang D7 is greater than 43, in which greater gid pud si 44.4. And since ang atong 8th data is 45, so lesser gid pud sa 45, in which si 44.4 is mas gamay man gid siya kumpara sa 45. Karon, unsa pa ginato ni siya pag-verify o ingon ani? Ang atong decimal value is 0.7. And then, kung isubtract nimo ang 45 o 43, the result is 2. Karon kung i-multiply nimo si 7 og si 2, the result is 1.4. And then di ba, kaning whole number na to nga 7 si 43 man na. Karon kung i-add na to si 43 og si 1.4, ang result nato is kani si 44.4. Okay, another technique lang to siya ha, pero in case nga dili na to siya basta-basta nga magets, kanira gid gyapon natong i-follow. Step by step process naman ni siya. Okay. Now, para mas masabtan pag yun, let us have another example. Okay. For this example, find the third decile or D3 of the following test scores of a random sample of 10 students. Mao ni ang ilang score. So we have 35, 42, 40, 28, 15. Uy, gamayag score ani. Kaka-cellphone mo yan. 23, 33, 20, 18. Agoy, kasigira tingali niglantaw grills. Muning gamay ko ha. And 28. Now, wala pa man siya na-arrange. So, of course, ang pinakaunang tong buhaton is i-arrange ni sila. Now, for the solution, arrange the data in ascending order. So, mahimo na siyang 15, 18, 20, 23, 28, 28, 33, 35, 40, and 42. Since ang atuang gipangita diri is ang third decile man, so to find the D3 position, you're going to use this formula. D sub 3 is equal to 3 over 10 times n plus 1. Again, 3 ang numerator kay third decile atong ipangita. 10 ang denominator kay decile man ta. Okay. Now solving. So to find the value of D3, gamit ni nga formula, pila gani ang ato ang number of data ani nga given nga example. So there are 10 numbers. So therefore, our n is equal to 10. So i-substitute na po na nato sa tong n din ha. So mahimo din siyang 10 plus 1. So 10 plus 1, ang result is, of course, we have 11. And then i-multiply nato siya diri sa numerator which is 3. So the result is 33 over 10. And then i-divide silang duha, the answer is 3.3. Now, kay dili pa man siya exact nga value, so of course mag-interpolation na punta. Now, the D3 or the third decile is the 3.3rd number in the set, which is somewhere between the third and the fourth data. Karon baliko na tong lantaw ang atuang set of data, we have these numbers. Kinsa man ani karon ang atuang third o fourth data? Okay, so we have the third is 20 and the fourth is 23. Now, using interpolation method, ang atuang D3 is equal to, kaning iyang whole number nga 3 dire is for the third value, plus ang decimal value nga 0.3, that is 0.3, times the quantity of the fourth value minus the third value. And then i-substitute nato para ma-solve. So ang third nato karon is 20.
plus 0.3. And then close open parenthesis, ang atong fourth value is 23. Minusa nato sa ato ang third value which is 20. And then, using again the PEMDAS rule, unahon nato ang nasa sulod sa parenthesis. So, 23 minus 20 is 3. And then, instead nga unahon ni plus, unahon nato dapat ni og multiply. Kay MDAS good. Nag-una ang multiplication kumpara sa addition. So, 0.3 times 3 is... Okay, we have 0.9. Usa pa lang nato siya i-plus ni 20. So, 20 plus 0.9, the sum is 20.9. So, therefore, in this problem, ato ang third decile is 20.9. And this is actually correct. Ano man? O, lantawa. Ang third nga value is 20. Ang atong decimal value is 0.3. Karon, kung i-minus nimo si 23 og 20, ang answer is 3. Karon, 3 times 0.3 is 0.9. So, kung i-plus nimo si 20 o si 0.9, the answer is 20.9. O, diba? So, shortcut lang to. But then again, kung dili magets dayon, mauni siya ang process sa interpolation method. And this brings us to the last example. Identify the 8th decile from the given score distribution of 15 students below. So, mao nang ilang mga scores. Okay, so we have 83, 72, 87, 79, 82, 77, 80, 73, 86, 81, 79, 82, 79, 74, and 74. Kani nagtapat nga parehag score agoy magduda kita ani ba kay basin og nag-exchange your answer ni. Joke lang ha. Okay, for the solution, akong i-arrange ang set of data so mahimo na siyang 72, 73, 74, 74, 77, 79, 79, 79 pagyud, and then 80, 81, 82, 82, 83, 86, and 87. Since ang atuang gipangita dire ay ang kuan man, ang 8th decile man, so we're going to use the formula d sub 8 equals 8 over 10 times n plus 1. So again, gibalik-balik na ni nato. Ang 8 karon sa numerator is ang atuang 8 decile ang gipangita. So 8 man ni. So 8 po ni dire. Dinhe. And then 10 because ang decile is 10 equal parts. Now, for the solution, to find the value of D8, gamit nga formula, pila ganito ka number ganina, pila to ka scores. So there are 15 numbers in the set. So therefore, our n this time is 15. So substitute nato si 15 ani, mahimo na din siyang 15 plus 1. Pila may answer ana? 16. And then i-multiply nato si 16 dire ni 8, the result will become 128. And then i-divide nato ni 10, the answer is 12.8. So kaya naman tayo decimal value, again, mag-interpolation gihapon ta. Ay mo kabala ka last na gid ni. So this time, the D8 or the 8th decile is the 12.8th number in the set, which is somewhere between the 12th and the 13th data. Now, looking back at the set of data, kinsa may atong ika-12 ug 13 dire. Okay, so we have, ang ika-12 is 82, ang ika-13 is 83. Now, solving for interpolation, so the D8 is equal to the 12 value, kay 12 man ni dire, plus 0.8, kay 0.8 man ni atong decimal value dire, times the quantity of the 13th number minus the 12th number. And then, i-substitute nato ang values. So, ang ika-12 nato is 82 plus 0.8. Ang ika-13 nato is 83 minus atong ika-12 which is 82. So, again, unahon nato ang nasa parenthesis. So, 83 minus 82, the result is 1. And then, i-multiply nato si 1 sa 0.8. Dapat kanigit sila unahon, dili kay kani. So, 0.8 times 1 is... Okay, 0.8. And then, i-plus na dahil nato siya sa 82.
And then the final answer would be 82.8. Okay, 82.8. I-verify na to. Ang ikadusi nga numero, 82. Ang decimal value, 0.8. 83 minus 82, 1. So 1 times 0.8 is 0.8. Karon si 0.8 isumpay nimo na 82. So 82.8. Okay. So that is how to identify the decimals for ungrouped data using the Mendenhall and Sinsish method. And kung ang position nato is na decimal value, we are going to solve it using interpolation method. So, thank you very much for watching. So, I hope nga mas nasabtan na nato ang decimals for ungrouped data, especially kay gibinisaya man nato ni. Gituyo gini siya binisaya kay para mas dali nato nga masabtan. Kay kabalo man ta nga sa school ang atong teachers mag-English magitna, di ba, most of the time. So, thank you very much for watching this video. I hope you learned something and see you on the next one. Bye. Thank you.